Le baiser surgit comme un éclair dans la pénombre du bureau. Ses lèvres chaudes et hésitantes contre les miennes. Effaçant en un instant les murs invisibles que j'avais érigés autour de mon cœur fatigué. Thibaut. Ce stagiaire aux joues perpétuellement empourprées. Recula d'un pas. Ses yeux verts écarquillés par une panique que je ne lui connaissais pas. Murmurant un pardon qui sonnait comme une prière brisée. Et moi. Éloi. 32 ans. Parisien jusqu'à la moelle. Je restais figé. Le goût de la menthe et du doute sur la langue. Réalisant que ce que j'avais pris pour de la timidité juvénile n'était qu'un volcan prêt à entrer en éruption. Paris. Cette ville que j'aimais autant qu'elle me haïssait. S'étalait sous mes fenêtres comme un tableau vivant de Monet. Flou et imprégné d'humidité. J'habitais un petit appartement au cœur de Montmartre. Là où les rues pavées serpentaient entre les ateliers d'artistes oubliés et les cafés où l'on sirotait encore un café crème en philosophant sur l'amour perdu. Chaque matin, je descendais les escaliers raides vers la boulangerie de Madame Duval. Achetant une baguette encore tiède et un croissant aux amandes dont le beurre fondait sur mes doigts gantés. C'était ma routine. Un rituel païen pour conjurer la solitude qui s'était installée en moi depuis la rupture avec Laurent. 2 ans plus tôt. Laurent. Avec ses yeux bleus froids et ses promesses de fidélité qui s'étaient évaporées comme la brume sur la Seine. Je travaillais pour Le Temps retrouvé. Un magazine culturel niché dans un immeuble haussmannien du Marais. Où les murs craquaient sous le poids des souvenirs. Rédacteur en chef adjoint. Je passais mes journées à relire des articles sur les expositions au Louvre ou les festivals de jazz à Saint-Germain-des-Prés. Tout en évitant les regards trop insistants de mes collègues. Mon bureau. Un cagibi encombré de piles de livres jaunis et de verres de vin à moitié bus. Était mon refuge. C'est là que Thibaut était arrivé. Un matin de septembre pluvieux. Avec son CV froissé et son sourire timide qui illuminait la pièce comme un rayon de soleil filtrant à travers les volets clos. Bonjour. Monsieur Éloi. Je suis Thibaut Delaunay. Le nouveau stagiaire en journalisme culturel. Sa voix était douce. Presque chantante. Avec cet accent du sud qui roulait les airs comme des vagues sur les plages de la Côte d'Azur. 22 ans. Originaire d'Aix-en-Provence. Il avait les cheveux bouclés d'un ange déchu et des joues qui rosissaient au moindre compliment. Je l'avais assigné à des tâches simples, vérifier les faits. Archiver des photos. Préparer le café. M'aider le premier jour. Je l'avais surpris à dévorer un vieux numéro sur Proust. Les yeux brillants. Murmurant des phrases comme des incantations. Vous aimez Proust, avais-je demandé. Surpris. Il avait rougi. Baissant la tête. C'est mon grand-oncle qui me l'a fait découvrir. À Aix. On lit Proust sous les platanes. Depuis. Thibaut était devenu une présence constante. Un tourbillon discret qui perturbait l'ordre monotone de mes journées. Il m'apportait des cafés noirs sans sucre. Exactement comme je les aimais. Et posait des questions sur Paris avec une curiosité enfantine. Montmartre. C'est vrai que c'est comme dans Amélie Poulain. Je riais. Lui racontant les secrets des ruelles. Les marchés aux puces de Saint-Ouen où l'on chine des vinyles rayés. Les dîners improvisés chez la du falafel avec ses falafels croustillants trempés dans la sauce tahini. En échange, il me parlait d'Aix. De ses fontaines baroques et de ses calissons sucrés. Ces petites douceurs à l'amande qui fondent sur la langue comme un baiser volé. Mais je gardais mes distances. J'avais appris à mes dépens que l'amour, à Paris, était un mirage, beau de loin. Cruel de près. Laurent m'avait quitté pour un galeriste plus jeune. Plus ambitieux. Me laissant avec un appartement vide et un cœur en miettes. Tu es trop sentimental.
Éloi, m'avait-il dit un soir d'hiver. Sous les guirlandes lumineuses des Champs-Élysées. Depuis, je m'étais réfugié dans le travail. Dans les promenades solitaires le long de la Seine. Où les bouquinistes vendaient des éditions rares enveloppées de papier craft. Thibaut, avec sa fraîcheur, me rappelait ce que j'avais perdu, l'innocence d'un premier amour. Celle que j'avais connue à 20 ans avec un garçon nommé Julien. Lors d'un été à Lyon-sur-Mer. Où les vagues nous caressaient les pieds nus sur le sable. Un après-midi d'octobre. Alors que les feuilles jaunissaient les allées du jardin des Tuileries. Je l'invitai à un déjeuner improvisé. Viens. Thibaut. On va chez le Procope. Le plus vieux café de Paris. Hemingway y buvait son absinthe. Il accepta. Les yeux pétillants. Et nous marchâmes côte à côte, nos épaules se frôlant parfois dans la foule des touristes. Au Procope. Sous les lambris sombres et les portraits jaunis. Nous commandâmes des omelettes aux fines herbes et un pichet de vin rouge de Bordeaux. Corsé et fruité. Il parla de sa famille. Un clan provençal bruyant où l'on dînait tard sous les oliviers. Avec des plats de ratatouille fumant et des rires qui résonnaient comme des cloches. Mon père est avocat à Aix. Ma mère enseigne la peinture. Et moi? Je suis le petit dernier. Un peu perdu à Paris. Je l'écoutais. Fasciné par la façon dont ses lèvres formaient les mots. Par la rougeur qui montait à ses joues quand il croisait mon regard. Et toi? Éloi? Paris t'a rendu cynique. Ou c'est l'amour qui t'a fait ça? Sa question me prit au dépourvu. Je bus une gorgée de vin. Sentant la chaleur se répandre dans ma poitrine. Les deux? Peut-être. Paris est une amante jalouse, elle te donne tout. Puis te reprend sans pitié. Nous rîmes. Mais sous la table. Nos genoux se touchèrent. Et ni l'un ni l'autre ne bougea. Les semaines passèrent. Et Thibaut s'intégra au magazine comme une évidence. Il rédigeait des notes vives sur les expositions de street art à Belleville. Décrivait les saveurs d'un marché provençal avec une poésie qui me rappelait les chroniques de Colette. Je le surprenais parfois à me regarder. Un sourire en coin. Et mon cœur. Ce traître battait plus fort. Mais je me disais que c'était de la projection, il était jeune. Curieux. Et moi? Un homme marqué par les cicatrices. Jusqu'à ce soir-là. Fin novembre? Quand le bureau se vida et que la pluie martelait les vitres comme un avertissement. Nous travaillions tard sur un dossier spécial, Paris. Ville des amours secrets. Les lumières de la ville scintillaient en bas. Un tapis d'or et de néon. Thibaut, penché sur l'ordinateur, effleura ma main en pointant une photo. Regarde ça. Éloi. Ce couple sur le pont des Arts. Ils ont l'air si libres. Sa voix tremblait légèrement. Je levai les yeux. Et nos regards se verrouillèrent. Le silence s'épaissit. Chargé d'électricité. Puis, sans un mot, il se pencha, et ses lèvres trouvèrent les miennes. Ce baiser fut un raz-de-marée, doux d'abord, hésitant, puis urgent, comme s'il y avait mis toute sa vie contenue. Je sentis le goût de son rouge à lèvres non. De son baume à la menthe. Et la chaleur de son corps pressé contre le mien. Mes mains glissèrent dans ses boucles. Et pour la première fois depuis des années. Je me sentis vivant. Arraché à l'engourdissement. Mais quand il recula. Le visage blême. Je vis l'ombre dans ses yeux. Je
Je ne sais pas ce qui m'a pris. Oublie ça. S'il te plaît. Il attrapa son manteau et s'enfuit dans la nuit pluvieuse. Me laissant seul avec le bourdonnement des néons et une question lancinante, qui était vraiment Thibaut Delaunay? Les jours suivants furent un supplice. Au bureau. Il évitait mon regard. Se réfugiant dans des tâches solitaires. Rougissant plus que jamais quand nos chemins se croisaient. Je feignais l'indifférence. Mais intérieurement, je bouillonnais. Était-ce un jeu? Une impulsion d'ivresse juvénile? Ou quelque chose de plus profond? Un appel au secours que je n'avais pas su décrypter? Un soir, après une projection au cinéma Le Balzac, un film de René sur les méandres de la mémoire. Je l'attendis à la sortie. La neige fine tombait sur les Champs-Élysées, transformant les avenues en un décor de cartes postales. Thibaut? Attends. On doit parler. Il s'arrêta. Les flocons fondant dans ses cheveux. Éloi. C'était une erreur. Je ne suis pas. Comme ça. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Pas comme ça? Le baiser avait été si sincère. Si chargé de désirs refoulés. Nous marchâmes en silence jusqu'à un banc près de l'Arc de Triomphe, où les voitures ronronnaient comme un fond sonore à notre malaise. Dis-moi la vérité, murmurai-je. Ma voix rauque dans le froid. Il hésita. Puis, d'une voix brisée. Avoua, à Aix. J'ai toujours caché qui j'étais. Ma famille. Ils attendent de moi un mariage. Une vie normale. Paris. C'était ma chance de respirer. Mais toi. Tu me fais peur. Parce que tu me fais sentir vivant. Ces mots résonnèrent en moi comme un écho de mon propre passé. À 20 ans, j'avais fui Lyon pour Paris. Fuyant un père homophobe et une mère silencieuse. Je sais ce que c'est, répondis-je doucement, posant une main sur son épaule. L'amour n'est pas une cage. Thibaut. C'est une clé. Nous restâmes là. Épaule contre épaule. Regardant les lumières danser. Et pour la première fois, je sentis un pont se tendre entre nous. Fragile mais réel. Pourtant, le doute persistait. Le lendemain, au bureau, je surpris une conversation téléphonique, sa voix basse, pressante, mentionnant un fiancé à Aix. Mon cœur se serra. Était-ce un mensonge pour se protéger? Ou une réalité qui rendrait notre rapprochement impossible? Paris, avec ses secrets enfouis sous les pavés, semblait conspirer pour nous séparer avant même que nous ayons commencé. Les jours suivants s'étirèrent comme une toile de fond pour un film de Truffaut, où l'amour se noue dans les recoins oubliés de la ville. Entre deux averses et un éclat de rire. Thibaut et moi. Nous dansions une valse prudente, des regards volés par-dessus les bureaux. Des cafés partagés dans la cour intérieure du magazine, où les pigeons picoraient les miettes de nos croissants. Il rougissait encore, mais désormais avec une complicité qui faisait fondre la glace de mes réserves. Un midi, nous nous échappâmes au marché d'Aligre. Ce chaos joyeux de halles où les étals débordaient de fromages odorants au camembert crémeux, roquefort piquant et de fruits luisants comme des joyaux. Goûte ça, dit-il en me tendant une huître fraîche, sa main effleurant la mienne. Le sel de mer explosa en bouche, évoquant les criques d'Aix où il avait appris à nager nu, libre sous le soleil provençal. Mais sous cette idylle naissante, les ombres s'allongeaient. Le fiancé qu'il avait mentionné hantait mes nuits. Je revivais le baiser. Sa urgence?
Et me demandait si ce n'était qu'un adieu déguisé en promesse. Pour exorciser cela, je l'invitais à une soirée au Moulin Rouge, au non pas le cabaret clinquant, mais un concert intimiste dans une salle enfumée de Pigalle, où un pianiste jouait des standards de Piaf. Assis dans la pénombre, nos cuisses se touchant, il murmura « Éloi ». À Aix, on dansait la farandole lors des fêtes villageoises. Mais ici, avec toi, c'est différent. C'est vrai. Ses doigts s'entrelacèrent aux miens. Et je sentis son pouce accélérer. Un rythme syncopé comme le jazz qui emplissait l'air. De retour à Montmartre. Sous un ciel étoilé filtré par les nuages. Nous grimpâmes les marches du Sacré-Cœur. Essoufflés et rieurs. La basilique se dressait. Blanche et imposante. Gardienne des confessions chuchotées. Je t'ai menti un peu, avoua-t-il, s'adossant à une colonne. Il n'y a pas de fiancé. C'est ma famille qui arrange des rencontres. Des filles de bonne famille provençale. Mais moi, je n'ai jamais aimé une femme. Seulement des garçons. En secret. Lors de ses étés à Saint-Rémy, où Van Gogh peignait ses tournesols fous. Ses yeux brillaient de larmes contenues. Et je l'attirais contre moi. Nos corps se moulant dans l'ombre. Notre second baiser fut plus lent. Explorateur, langue qui se cherche. Main qui cartographie les contours de l'autre. Paris. En bas, pulsait comme un cœur complice. Pourtant, le conflit couvait. Au magazine, les ragots circulaient, un collègue. Marc. Un photographe aux moustaches impeccables. Avait surpris notre proximité et lâché des insinuations lors des pauses cigarettes. Attention. Éloi. Les stagiaires sont éphémères comme les cerisiers en fleurs. Je balayais d'un haussement d'épaule. Mais intérieurement, la peur rongeait. Et Thibaut? Il semblait distant certains jours, consultant son téléphone avec une anxiété qui crispait ses traits. Un soir, après un dîner chez ma brasserie préférée, la Rotonde, où nous avions partagé une choucroute garnie arrosée de Riesling alsacien, il craqua. Ma mère appelle tous les jours. Elle veut que je rentre pour Noël. Que je rencontre la fille des voisins. Si elle savait. Je le serrais dans mes bras, sentant sa vulnérabilité comme un poids partagé. Reste. Thibaut. Paris est ta maison maintenant. Et moi. Je veux être la tienne. Nous rentrâmes chez moi, grimpant les escaliers étroits de mon immeuble, où l'odeur de pain grillé flottait encore dans l'air. Mon appartement, avec ses livres empilés et ses posters jaunis de Godard, devint notre sanctuaire. Nous fîmes l'amour pour la première fois ce soir-là. Lentement, avec une tendresse qui effaçait les années de solitude. Ses boucles blondes sous mes doigts. Sa peau pâle marquée de taches de rousseur comme une carte au trésor. Il murmura mon nom comme une litanie. Et je me perdis en lui, oubliant le monde extérieur. Mais l'aube apporta la réalité. Le lendemain, une enveloppe arriva au bureau, une lettre de la direction d'Aix-en-Provence, félicitant Thibaut pour son stage et l'invitant à un poste fixe, avec une clause tacite sur son avenir familial. Il la lut en silence, le visage fermé, puis la froissa. Je ne retournerai pas là-bas. Pas comme ça. Pourtant, je voyais le tiraillement en lui, l'amour filial contre l'amour vrai. La Provence ensoleillée contre les grilles de Paris.
Pour le distraire, je l'emmenai à Versailles. Un dimanche d'hiver où les fontaines gelées scintillaient sous un soleil timide. Nous errâmes dans les allées du petit Trianon, évoquant Marie-Antoinette et ses amours cachés. L'histoire est pleine de cœurs brisés pour la liberté, dis-je, cueillant une branche de laurier pour lui. Il sourit. Mais ses yeux trahissaient l'orage. Le climax de cette phase survint lors d'une fête de fin d'année au magazine. Dans un loft du canal Saint-Martin. Les invités sirotaient du champagne rosé et grignotaient des escargots à la bourguignonne. Tandis que la musique électro pulsait doucement. Thibaut, vêtu d'un pull bleu nuit qui soulignait ses yeux, dansait avec moi dans un coin sombre. Marc, éméché, s'approcha, alors. Le patron et le petit stagiaire? C'est touchant. Mais attention au scandale. Le monde des médias est cruel. Ces mots, lancés comme des flèches, firent rougir Thibaut de honte. Il s'éloigna. Et je le suivis dehors. Sur les berges gelées du canal. Ne l'écoute pas, suppliai-je. C'est notre histoire. Il se tourna vers moi. Les larmes aux yeux. Mais et si c'est vrai? Et si je te ruine? Éloi? Ma famille. Il pourrait tout détruire. Le baiser qui suivit fut désespéré. Un mélange de désir et de peur. Sous les lumières des péniches amarrées. Nous rentrâmes chez moi. Mais le doute s'était insinué. Comme un poison lent. Les nuits suivantes. Nos étreintes étaient plus intenses. Plus urgentes. Comme si nous pressentions la tempête. Thibaut me confiait ses rêves, ouvrir une galerie d'art à Chalon-sur-Saône. Mêlant Provence et Paris. Mais toujours avec moi à ses côtés. Tu es mon encre, murmurait-il. Sa tête sur mon torse. Pourtant. Les signes de fissure apparaissaient. Des appels nocturnes qu'il prenait dans la salle de bain. Sa voix basse et tendue. Un jour, je trouvai une photo dans son portefeuille, lui. Adolescent. Enlacé avec un garçon aux traits flous. Sur une plage de la Camargue. C'était mon premier amour, expliqua-t-il. Il s'appelait Bastien. On s'est perdu quand sa famille a déménagé. Cette confidence me toucha, mais raviva ma jalousie irrationnelle. Étais-je juste un substitut? Paris, avec ses hivers mordants, semblait nous tester, nous forçant à creuser plus profond dans nos âmes. Et puis, la trahison frappa. Subtil au début. Un article anonyme parut dans un blog concurrent, des rumeurs sur une relation inappropriée autant retrouvée. Marc? Ou pire? Quelqu'un de l'entourage de Thibaut? Il n'y a. Paniqué. Mais le mal était fait. Le patron m'appela, Éloi. Prudence. Les stagiaires ne sont pas éternels. Thibaut, rongé par la culpabilité, proposa de partir. Je ne veux pas te détruire. Mais je refusai. Le serrant fort. On affronte ça ensemble. Pourtant. Au fond de moi. Une voix chuchotait, et si ce baiser initial n'était qu'un piège? Un rougissement fin pour conquérir. Pour briser? L'hiver s'installa pour de bon à Paris. Enveloppant la ville d'un manteau de givre qui craquait sous les pas des passants pressés. Les vitrines des galeries Lafayette scintillaient de guirlandes et de babioles scintillantes. Tandis que l'odeur de marron chaud flottait dans l'air piquant des boulevards. Thibaut et moi. Nous nous réfugions dans des bulles de chaleur, des soirées passées à cuisiner des tartiflettes au coin de mon fourneau. Le fromage gratiné bulant comme nos rires étouffés. Ou des balades nocturnes sur les berges de la Seine.
Où les bateaux-mouches glissaient comme des fantômes illuminés. Regarde les lumières sur l'eau, murmurait-il. Sa main dans la mienne. C'est comme nos cœurs, reflétés. Mais jamais tout à fait saisis. Mais l'article anonyme avait ouvert une brèche. Et les fissures s'élargirent. Au bureau. Les regards en coin se multiplièrent, Marc. Avec son sourire carnassier. Distillait ses poisons lors des réunions éditoriales. L'intégrité journalistique. Éloi. C'est aussi vrai pour les cœurs. Thibaut. De son côté. Sombrait dans une mélancolie provençale, il écoutait des airs de Mistral gagnant sur mon vieil électrophone. Les yeux perdus dans le vide. À Aix. On chante pour chasser les démons, dit-il un soir. En versant du pastis dans des verres glacés. L'anis se diluant en un nuage laiteux. Mais ici, les démons sont en moi. Je décidai de contre-attaquer, j'organisai un week-end à Saint-Rémy-de-Provence. Pour affronter ces fantômes sur leur terrain. Le TGV nous emporta à travers la campagne française. Ces champs de lavande endormis sous la neige rare. Jusqu'à la petite ville nichée au pied des Alpilles. Nous logeâmes dans une chambre d'hôte aux murs ocre. Avec un balcon donnant sur les ruines romaines. Le premier soir, nous dînâmes dans une auberge locale, d'aube provençale. Un ragoût de bœuf fondant aux olives noires. Arrosé d'un Côte-du-Rhône robuste. C'est chez moi, souffla-t-il. Les jours rosés par le vin et les souvenirs. Mais avec toi. C'est neuf. Nous visitâmes l'asile de Van Gogh le lendemain. Errant dans les jardins où le peintre avait capturé ses tourbillons de folie. Il a aimé un homme. Tu sais, dis-je. Citant une lettre oubliée. L'art et liberté. Thibaut. Comme nous. Il hocha la tête. Mais son téléphone vibra, un message de sa mère. Insistant sur le retour pour Noël. Elle prépare le repas de famille, bûche de Noël. Tourton frit. Mais sans moi. Ce sera vide. Sa voix se brisa. Et nous nous embrassâmes là. Au milieu des cyprès tordus. Un baiser salé de l'armée de vent. De retour à Paris. L'escalade commença. Le blog anonyme publia une preuve, une photo floue de nous au Moulin Rouge. Volée par Marc. Le scandale éclata au magazine, le patron convoqua Thibaut, ton stage est terminé. Et Éloi. Surveille-toi. Thibaut. Dévasté. M'accusa dans un éclat de colère, c'est ta faute. Tu m'as poussé à être moi-même. Et maintenant? Ces mots me frappèrent comme un gif. Était-ce la trahison? Non. C'était la peur qui parlait. Mais elle blessa profondément. Il partit chez un ami. Me laissant seul dans l'appartement. À noyer mon chagrin dans un cassoulet réchauffé. Fade et solitaire. Les jours devinrent un brouillard. Je marchais seul à Montmartre. Grimpant jusqu'au mur des je t'aime. Où les déclarations multicolores me narguaient. Pourquoi l'amour devait-il toujours rimer avec perte? Un soir, ivre de vin et de regrets, j'appelai Laurent. Tu avais raison. Je suis trop sentimental. Sa voix. Lointaine. Ris doucement, l'amour n'est pas une faiblesse. Éloi. C'est un risque. Ces mots me réveillèrent. Je partis à la recherche de Thibaut. Le trouvant dans un café de Belleville. Entouré d'artistes tatoués. Un verre de pastis devant lui. Pars avec moi, implorai-je. Tombant à genoux dans la sueur du sol. On fuit Paris. On va à Lyon-sur-Mer. Recommencer. Il pleura. Me relevant pour m'embrasser avec une fureur renouvelée.
Je t'aime. Éloi. Mais ma famille. Ils arrivent demain. Le choc, ses parents. En visite surprise. Logés à l'hôtel de Crillon. Nous y allâmes ensemble. Le cœur battant. Sa mère? Une femme aux cheveux poivre et sel et au regard perçant comme un haï. Nous accueillit avec des baisers froids. Son père. Avocat austère. Scruta Thibault, fils. Nous avons arrangé ton mariage avec Élise. C'est pour ton bien. La confrontation fut un ouragan. Thibault. Tremblant. Lâcha, non. Père. J'aime Éloi. C'est un homme. Le silence qui suivit fut assourdissant. Brisé par les sanglots de sa mère. Mon garçon. Pourquoi ne nous as-tu rien dit? Son père. Blême. Balbutia, c'est. Contre nos traditions. Mais dans ses yeux. Je vis une fissure, le regret d'un homme piégé par ses propres chaînes. Nous partîmes. Thibault et moi. Main dans la main. Laissant derrière nous un pont rompu mais peut-être réparable. Pourtant. La trahison véritable guettait. Marc. Jaloux de mon attention passée. Avait orchestré le blog. Thibault l'a pris par un collègue. Dans un accès de rage. Le confronta. Tu as tout gâché par jalousie. Marc ricana, l'amour gay. À Paris. C'est un cliché. Et toi? Petit stagiaire. Tu n'es qu'un jouet. La bagarre éclata. Poings et insultes. Stoppé par la sécurité. Thibault. Le nez en sang. Revint vers moi, je l'ai fait pour nous. Mais le mal était fait, le magazine nous suspendit tous deux. Dans cette épreuve. Notre lien se forgea en acier. Nous nous installâmes temporairement à Chalon-sur-Saône. Chez une tante tolérante de Thibault. Dans une maison au volet vert dominant la Saône. Là. Nous cuisinions des quenelles de brochet. Légères comme des nuages. Et parlions jusqu'à l'aube de nos peurs. J'ai trahi ma famille, confia-t-il. Mais pas toi. Je l'embrassai. Sentant la guérison poindre. Le printemps pointa son nez à Chalon-sur-Saône comme un amant timide. Dénouant les bourgeons des vignes et emplissant l'air d'un parfum de terre humide et de fleurs sauvages. La Saône coulait paresseuse. Reflétant les ponts de pierre et nos silhouettes enlacées lors des promenades vespérales. Thibault et moi. Exilés volontaires. Avions trouvé un rythme, je rédigeais des freelances pour des revues locales. Décrivant les marchés aux poissons où les écrevisses grouillaient dans des cageots. Tandis qu'il esquissait des croquis d'artistes. Rêvant d'une galerie propre. Ici. Pas de jugement, murmurait-il. En trempant du pain dans une soupe à l'ail. Épicée et réconfortante. Juste nous. Mais les ombres de Paris nous poursuivaient. Des mets du magazine, revient. Éloi. L'affaire est étouffée. Et pour Thibault? Un appel de sa mère, ton père est en deuil de l'enfant qu'il imaginait. Mais reviens. Mon fils. Nous apprenons. Ces mots? Mi-miel mi-acide. Ravivèrent ses doutes. Un soir? Lors d'une fête foraine locale, manège clignotant et odeur de gaufres sucrés. Il craqua, et si je l'ai trahi en choisissant ça? Toi. Nous. Je le serrai contre moi. Sous les guirlandes, l'amour n'est pas trahison. C'est renaissance. Nous décidâmes de retourner à Paris. Armés de cette résolution fragile. Le TGV nous ramena.
filant à travers les champs de colza jaune vif. Jusqu'à la gare de Lyon bondée. Mon appartement à Montmartre nous accueillit comme un vieux ami. Avec ses craquements familiers et ses vues sur les toits incés. Thibaut reprit contact avec sa famille. Organisant un dîner à Aix, un piège tendu pour la réconciliation. « Viens avec moi, supplia-t-il. Montre-leur qui tu es. » J'acceptai. Le cœur en berne. Imaginant les oliviers tordus et les regards hostiles. Le voyage fut un calvaire, autoroute sous la pluie battante. Radio diffusant des chansons de Brel sur les amours impossibles. À Aix. La maison familiale. Une bastide aux murs roses. Exhalait l'odeur de thym et de lavande séchée. La table était dressée, gigot d'agneau rôti aux herbes. Salade de mesclun croquante. Et un rosé de Provence frais comme une brise marine. Sa mère? Élise l'ironie du sort. La fiancée. Nous embrassa avec une chaleur forcée. Non. Élise était la sœur. Une femme vive aux yeux verts comme Thibaut. Son père. Raide dans son fauteuil. Nous toisa, donc. C'est lui. L'amant de Paris. La tension monta avec le vin. Thibaut plaida, père. Éloi m'a sauvé. Il m'a appris à être moi. Des larmes coulèrent. Et sa mère. Brisée. Confia, j'ai perdu un frère à cause du silence familial. Dans les années 70. Ne répétons pas l'histoire. Le père. Après un long silence. Tendit la main, peut-être. Que la Provence peut s'adapter. Ce n'était pas un pardon total. Mais un pas. Fragile comme une olive verte. De retour à Paris. Euphorique. Nous célébrâmes au Fouquet's. Avec des huîtres et du Sancerre pétillant. Mais la trahison frappa alors. Vicieuse. Marc. Viré du magazine pour son rôle dans le scandale. Avait vendu notre histoire à un tabloïd People, le scandale gai du temps retrouvé, amour ou ambition? Les photos au nous à Saint-Rémy. Enlacés au splashère en une. Le monde s'effondra, appel furieux du patron. Message de haine anonyme. Et pire. Un coup de fil de Thibaut, Éloi. C'est fini. Ma famille. Ils disent que c'est un complot. Je dois rentrer seul. Son départ fut un poignard. Il fit ses valises sous la pluie d'avril. Ses yeux rougis, je t'aime. Mais je ne peux pas te détruire plus. Je le retins. Suppliant, c'est Marc. Pas nous. Mais il partit. Le train pour Aix avalant son ombre. Seul. Je déambulais dans Paris. Des Tuileries aux Invalides. Où les canons rouillés symbolisaient mes chaînes brisées. Laurent m'appela, laisse-le partir. L'amour vrai revient toujours. Mais le désespoir me rongeait, je bus seul au comptoir. Un pastis amer. Revoyant ses rougeurs. Ses baisers. Les semaines furent un tunnel. Je repris le travail. Fantôme au bureau. Relisant des articles sur l'amour courtois sans y croire. Puis. Un matin. Une lettre, de Thibaut. Je me bats pour nous. Attends-moi. Avec elle. Un billet pour un festival à Lyon-sur-Mer. J'y allais. Le cœur serré. Marchant sur la plage où les vagues léchaient le sable gris. Et là. Sous un ciel d'orage. Il apparut, j'ai dit à ma famille la vérité entière. Ils acceptent. Ou du moins. Ils essaient. Notre étreinte fut salée d'océan et de larmes.
Un baiser qui scellait la promesse. Mais le vrai climax approchait, Marc. Traqué par la presse. Avoua tout dans une interview larmoyante. J'étais jaloux d'Éloi. De son talent. Le magazine nous réintégra. Héros malgré nous. Thibaut et moi. Nous nous installâmes ensemble. Dans un loft du Marais. Avec vue sur les toits. Nos nuits étaient des festins, coq au vin mijoté lentement. Comme notre amour. Pourtant. La profondeur intérieure persistait. Thibaut confia, j'ai peur de ne pas être assez. Je répondis, tu es tout. Paris. Complice. Nous offrait ces saisons changeantes comme un rappel, l'amour est un cycle. De la floraison à la chute. L'été enveloppa Paris d'une langueur sensuelle. Transformant les quais de la Seine en scène de cartes postales vivantes, couple pique-niquant avec des baguettes et du brie affiné. Accordéoniste jouant des valses sous les platanes. Thibaut et moi. Nous naviguions cette douceur avec une prudence nouvelle. Cicatrice encore vive de l'hiver passé. Notre loft dans le Marais. Avec ses poutres apparentes et son balcon fleuri de géranium. De vin à Havre, matin paresseux à siroter des cafés au lait corsé. Après-midi à flâner dans les boutiques de la rue des Rosiers. Achetant des macarons pistaches qui fondaient sur la langue comme des promesses. Mais le retour de Marc avait laissé des séquelles. Il réapparut au magazine. Repentant. Assigné à des tâches subalternes. Ses excuses. Murmuré lors d'une pause, j'étais perdu. Éloi. Jaloux de ton feu. Thibaut. Magnanime. Lui serra la main, le pardon est provençal. Comme l'huile d'olive, ça graisse les rouages. Pourtant. La confiance était ébréchée, des nuits. Thibaut se réveillait en sursaut. Hanté par des rêves de rejet familial. Et si on nous sépare à nouveau? Je le berçais. Murmurant des vers de Verlaine, il pleure dans mon cœur. Mais avec toi. C'est joie. Pour guérir? Nous partîmes à Lyon-sur-Mer. Cette station balnéaire normande où mon premier amour. Julien. M'avait initié au baiser salé. Les falaises crayeuses se dressaient fières. Battues par des vagues écumantes. Et nous louâmes une cabane en bois face à l'Atlantique. Les jours s'étirèrent en idylle, baignade nue au lever du soleil. Peau frissonnante sous l'eau froide, dîner de moules marinières. Fumante et ailée. Arrosée de cidre brut. Ici. Je me sens libre, confia-t-il. Gravant nos initiales dans le sable. Comme si Paris n'était qu'un rêve fiévreux. Mais le conflit ressurgit. Intérieur cette fois. Une lettre de sa mère, ton père est malade. Reviens. Thibaut. Et Amen Éloi, nous voulons le connaître vraiment. Le voyage à Aix fut un pèlerinage chargé. La Bastide familiale. Baignée de lumière méditerranéenne. Nous accueillit avec une tablée provençale, tapenade verte sur des tartines croustillantes. Enchoyade crémeuse. Et un gigondas velouté. Le père. Amaigri par une crise cardiaque. Serra ma main, tu as rendu mon fils heureux. C'est plus que je n'ai su faire. Les larmes coulèrent librement, sa mère nous embrassa. Murmurant, l'amour est un mistral, il emporte tout. Mais laisse la terre fertile. De retour. Fortifiés. Nous affrontâmes le monde. Thibaut lança sa galerie à Châlons. Un espace hybride exposant des artistes queer inspirés de Van Gogh. J'écrivis un article pour le magazine « Amour secret de Paris » de Proust à nos jours. Un plaidoyer pour la liberté. Le succès fut doux amer, louange. Mais aussi troll en ligne. Écho de haines enfouies. Une nuit.
Après une vernissage arrosée de kir royal. Thibaut douta, suis-je digne de ça? De toi. Je l'entraînais sur le balcon. Sous les étoiles, ton rougissement n'était pas faiblesse. Mais feu. Et ce baiser. C'était notre genèse. Le haut point émotionnel vint lors d'une tempête d'été, qui éclata sur Montmartre comme une catharsis. La pluie fouettait les vitres. Et Thibaut? Tourmenté par un mail de Bastien, son premier amour. Revenu comme un fantôme. À voix, j'ai failli le rappeler. Par peur. La jalousie me submergea. Un éclair, suis-je un second choix? La dispute fut violente. Mots comme des gifles, tu ne comprends pas ma Provence. Mes racines, hurla-t-il. Je claquai la porte. Errant sous l'orage jusqu'au Pont-Neuf, où la Seine gonflée rugissait. L'aube me trouva de retour. Trempé. Suppliant pardon. Il m'ouvrit. Les yeux rougis, c'était la peur. Pas le doute. Tu es mon unique. Notre réconciliation fut une tempête d'amour, corps entrelacés sur le sol. Gémissement mêlé à la pluie qui cognait. Je choisis la liberté avec toi, murmura-t-il. Paris. Lavé. Nous offrait un nouveau départ. Pourtant, la profondeur s'approfondissait. Nous parlâmes de l'avenir, adoption? Voyage en Italie? Mais toujours. L'ombre de la trahison, celle de Marc. C'est l'intérieur où nous rappelait la fragilité. Un dîner chez l'ami Louis. Avec son poulet rôti croustillant. C'est là notre pacte, ensemble. Contre vent et marée. L'automne revint à Paris avec sa palette ocre et rouille. Tapissant les allées du Luxembourg de feuilles mortes qui crissaient sous les semelles comme des souvenirs froissés. Thibaut et moi. Nous avions mûri dans cette saison des récoltes, la galerie à Châlons prospérait. Exposant des toiles vibrantes de jeunes artistes. Tandis que mon article sur les amours cachés avait valu au magazine un prix de la presse engagée. Nos soirées étaient des rituels doux, apéros sur le balcon avec des olives marinées et du vin de Chinon. Discussion sur Baudelaire et ses fleurs du mal. Ou simplement enlacés sur le canapé, écoutant le ronron de la ville endormie. Mais la vie, cette scénariste impitoyable, réservait un dernier acte dramatique. Le père de Thibaut, terrassé par une rechute, nous appela un soir de novembre pluvieux. Venez. Vite. Il demande son fils. Et son ami. Le TGV nous propulsa vers Aix. À travers une campagne noyée de brume. Jusqu'à l'hôpital aux couloirs aseptisés où l'odeur de désinfectant se mêlait à celle des bouquets fanés. Le vieil avocat. Branché à des machines bipantes. Nous sourit faiblement, Thibaut. Mon garçon. J'ai été un idiot. Ton amour. C'est ce que j'aurais dû avoir le courage d'avoir. Sa confession. Murmuré. Révéla un secret enfoui, un amant perdu dans la jeunesse. Sacrifié aux conventions provençales. Protège-le. Éloi. Et pardonne-moi. Les funérailles. Sous un ciel provençal d'azur impitoyable. Furent un adieu poignant, procession au son de tambourin. Repas funéraire de brandade de morue crémeuse et de vin doux comme du miel. La mère de Thibaut, veuve et résiliente, nous serra dans ses bras, vous êtes ma famille maintenant. Allez. Vivez pour lui. Thibaut. Brisé mais libéré. Pleura contre mon épaule lors d'une promenade dans les Calanques. Où la mer turquoise la paix des rochers sculptés. Il m'a légué sa vérité. Et la nôtre est plus forte. De retour à Paris. Cette épreuve nous transforma.
Nous adoptâmes un chat errant. Un félin gris aux yeux verts comme ceux de Thibaut. Que nous nommâmes Van. Les hivers suivants furent doux, Noël provençaux à Aix. Avec des tresses desserts sucrés en fruits confits. Pompe aux fruits secs. Et des printemps parisiens. Cueillant des fraises gariguettes sur les marchés. Notre amour. Jadis un baiser impulsif. Était devenu une tapisserie tissée de fils résilients, conflits surmontés. Trahison pardonnée. Identités affirmées. Un soir d'été. Sur le toit de Notre-Dame restaurée. Nous échangeâmes des vœux informels. Sous un feu d'artifice qui éclatait comme des cœurs en fête. Je pensais que tu savais juste rougir, murmurai-je. L'embrassant. Il rit. Rougissant encore, et moi. Que Paris te rendrait cynique. Mais regarde-nous, libres. Entiers. La ville. Éternel témoin. Scintillait en bas. Rappelant que l'amour. Dans sa kermesse dramatique. Enseigne la compassion, pour soi. Pour l'autre. Pour les fantômes qu'on laisse derrière. Ainsi. Dans le flux des saisons françaises. Nous marchâmes. Main dans la main. Portant le poids léger de nos histoires un message simple, la tendresse triomphe. La vulnérabilité unie. Et l'identité, quand assumée, illumine comme un lever de soleil sur la Provence.